baraka baake. Niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Father goes to jail for impregnating daughter. I ko kewo ye a samba kasoo la, i ko a ye a wuluudiŋo le konomandi. Jumaa le mu ɲiŋ ti, a keta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia Police Kunda, i ko saajinoo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko i be a bayi la Police Kunda le. Tumoo meŋ na i ye a tuumi, i ko a ye sanji 22 sunkutindiŋo, a ye wo le forosee la ɲooyaa, tumoo meŋ na a be police faanoo kono. Jumaa le mu ɲiŋ ti, a ke mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kewo bi jee, i ko i ye a sentence, walla i ye a samba kasoo la. Sanji 2 i ko ate be wo le laa la, tumoo meŋ na i ko i ye a tuumi ko a taata wandi bulokoolu le suuɲaa, a ye motoolu luwaasee ka taa wandi bulokoolu taa. Bari i ye a samba kiitiyo la de, i ko sanji 2 a be wo le laa la kasoo la. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ a keta mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ nene keta finance minister ti, walla meŋ ye a loŋ ko a nene marata Gambia la naafuloo la, a ye a ɲaakuyaa baake. A ye a fo faŋ, a ye a buloo coodi Gambia mansakundaa la, ko wolu le faŋo balanta, meŋ mu State House ti, wolu le balanta ma vehicle policy walla mansakundaa motoolu be mara la ɲaameŋ bulu kendoo kono. I ko, a ko State House le ye a block de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ niŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ministry bundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata jaata kendeyaa la. I fanaŋ ye ɲaakuyaa, anduŋ ye dandalaalu kolendi moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tapaleyaa ke, walla kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko aniŋ saratoolu maŋ taa, ka ɲiŋ ID card walla ɲiŋ wuluu kayiti kutoo dii moolu la. I ko moo wo moo niŋ i ye i muta a la, i be i samba la luwaa ɲaatiliŋo la de. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la mansakundaa ye i kumandi ko saaɲaŋ fondinkeelu meŋ ye a loŋ ko i ye i muta, i be i samba kaŋ kiitiyo la, ko i ye kiitiyo ɲiŋ joloŋ de. Jumaa le be i kumandi kaŋ, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la senelaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Upper River Region, Basse tundoo la. I ko ɲinaŋ de, i be yillaa kaŋ ko i la samafeŋolu be beteyaa la le de. A ɲaa wo ɲandiŋ faŋ, bari i maŋ fertilizer soto meŋ mu jambantoo ti, i maŋ a soto siiriŋ, bari ko Ala be i maakoyi kaŋ de. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo, jumaa ɲoolu le diyaamuta kibaari taalaa ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la tribunal meŋ mu kiiti buŋo ti, i ye Social Security kumandi ko i taa dankuri ke tuumiroolu la meŋ ye a loŋ ko dookuulaalu nuŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ Ocean Bay Hotel, i ye tuumiroolu meŋ deŋ Social Security kaŋo la, ko Social Security si taa i danku de kiitiyo ɲiŋ kono. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ɲontayaa keta bankoo kaŋ, tumoo meŋ na i ka a fo university meŋ Al Hikma University, musoolu meŋ bi taa fo musu 336, i graduate walla i bee ye i la degree soto fannaalu la meŋ ye a loŋ ko wo le education ti Araabu kaŋo la karoo la, a keta beŋ ti meŋ ye a loŋ ko a faramansata baake, a keta mintoo le, aniŋ i ye muŋ niŋ muŋ ne fo jee, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Principaloo doo fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaakuyaa, a ko moolu kana i buloo coodi karandirilaalu la meŋ mu tiicaalu ti, karammuto dindiŋolu la ɲiŋ katabaliyaa meŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ examination tambila meŋ ye a loŋ ko WAEC le ye a landi bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ne mu ate la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono ko ex-finance minister blames State House for blocking vehicle policy. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko meŋ ye a loŋ ko faŋ ate le keta minister foloo ti kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye mansakundaa taa meŋ marata fankoo la karoo la. Amadou Sanneh ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye tuumiroo ke. Ka a fo de ate ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko Gambian diŋ jamaalu bi jee a ye i ɲaafaa. Anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ko a be mansakundaa tankandi la depensoo doolu la. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. A ko niŋ i ye a je a maŋ taama, i ye sartoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi motoolu la kuwo kunna, President Barrow la mansakundaa kono. A ko President Barrow niŋ a la moolu, wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ i ye a block, walla wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ siloo dii puru a kuwo ɲiŋ ye taama, a ɲanta ka taama ɲaameŋ i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee ate ɲiŋ vehicle policy, sartoo le meŋ ye a loŋ ko i ye a dedaa le puru ka a je ka mansakundaa tankandi. I be a je le ka naafuloo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le bondi motoolu kunto, a be tara noo la ɲaameŋ. I be a je le ko mansakundaa la dookuulaalu, i be motoolu dii le la le, aniŋ i be a dii le la a be ke la juloolu ti. Daameŋ ye a loŋ ko wo be mansakundaa tankandi la, i ka kodoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le bondi esansoo niŋ gaasuweeloo kunto, aniŋ fanaŋ ka motoolu seŋ dookuu, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko itelu te naa wo ke la koteke i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee mansakundaa i be a tara la ko dalasi miliyoŋ 239,744, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ka wo le dundi motoolu la ka i maintenance walla ka i seŋ dookuu, anduŋ i ye wo ke 2017 saŋolu la i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko December karoo kono, 2019 saŋo, vehicle control record, mennu ye a loŋ ko wolu le ka mara mansakundaa la motoolu la. I ko wolu ye a tara jee ko mansakundaa de moto 925, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu. Wo kono, 100 wo 100 siidulaa 12, wolu mu project motoolu le ti. 100 wo 100 siidulaa 88, wolu mu ɲiŋ moto koteŋolu le ti. Kunu kumbaalu fanaŋ na motoolu be wolu le kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, minister miŋ ye a loŋ ko a nene ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, anduŋ fanaŋ alifaa le mu a ti Opposition United Democratic Party, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ko a ye a fo de, a ko ate ɲiŋ vehicle policy, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a la miiraliyaa lem, anduŋ faŋ a ye a je ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa la. Bayiri i naata la nuŋ ko wo sartoo miŋ ye a loŋ ko ate ye wo le dadaa teŋ, député buŋo sonta a la, anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta balambaayaa maŋ naa tara jee State House la karoo la. A ko i be a tara la ko de, dalasi miliyoŋ 300, a be mansakundaa tankandi la wo le la saŋ wo saŋ a ye a yitandi. It was blocked by the State House. State House miŋ ye a loŋ ko wo lem president la office ti, wala president la office be daameŋ. Wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta a la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko députéwolu sonta a la, i ye a ke luwaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ a ye a yitandi. The policy was welcomed by Gambians and international donors. I be a tara la ko de ɲiŋ sartoo ɲiŋ, Gambia diŋolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ a diyaata i ye baake. Aniŋ fanaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, mennu ka Gambia faasaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ simfaaɲaa mansakundaa ye meŋ taa wo tembe ɲiŋ na, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye a yitandi. The idea was instead of government buying vehicles for civil servants, puru ka a je faŋ ko miiroo ɲiŋ a be dendiŋ meŋ na wo le, puru ka a je mansakundaa, i ka simfaaɲaa miŋ ye a loŋ ko i ka wo le taa puru ka motoo saŋ mansakundaa la dookuulaalu ye. Saayiŋ wo maŋ taa ke la nuŋ de. De nuŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la, wo le motoo ɲiŋ i be a dii la mansakundaa la dookuulaalu le, a ye ke juloo ti. Wo ɲaama faŋ i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a domandiŋ domandiŋ bondi la joo to a ye a yitandi. I ko niŋ i ye ɲiŋ jiibee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be taa niŋ naa sooneyandi la baake mansakundaa la dookuulaalu ye, anduŋ faŋ juloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka dii mansakundaa la dookuulaalu la. De nuŋ i be ɲiŋ moto juloo fanaŋ i be a bulandi la wo le kono a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i pareeta ka kuwo ɲiŋ taamandi, kabiriŋ i futata tunkundoo to miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ motoo be moo wo moo bulu puru i si i la motoo ɲiŋ saa seyindi. A ko State House keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu ye yaamarloo ke permanent secretary la, ka a fo a ye ko ali la motoolu ɲiŋ ali kana i seyindi. Meŋ naata naa saabu taamandiroo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula jee wala i ye ɲaa kaasi a la. Anduŋ wo le naata a saabu ate ɲiŋ vehicle policy ɲiŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taama. Anduŋ de nuŋ de niŋ a taamata, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa tankandi la kodi jamaa baa le la a ye a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, a ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mansakundaa ka jooroo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke ate ɲiŋ maintenance la karoo la, ka motoolu seyinkandoo kuu, i ka kodoo meŋ dundi essence la kuwo to, aniŋ kuu koteŋolu. Sakontuma waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko feŋolu daa be wajabi kaŋ, a ko niŋ a tara doroŋ ate ɲiŋ luwaa ɲiŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ. De nuŋ saayiŋ i be a tara la, a ka munta i dahaata wo karoo ɲiŋ na a ye a yitandi. The vehicle policy was one of the measures. Ɲiŋ vehicle policy, sartoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi motoolu la kuwo kunto, mansakundaa motoolu, puru ka a je faŋ ko moolu la motoolu ɲiŋ wala miŋ permanent secretary aniŋ i la noomalankoolu ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la motoolu ɲiŋ si i seyindi, i ye motoolu dii i la puru i ye a ke juloo ti. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a wulindi meŋ kamma wo le ka mansakundaa maakoyi, i be a je la dépense ɲiŋ i be a talaa noo la ɲaameŋ i ye a yitandi. Sanneh said similarly, the foreign embassies were also to be demonized and downsized. A ko Sanneh kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i be a tara la ko de, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu leŋ Gambia la bundaalu ti, wala mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Gambia tooyaa la bantala bankoolu kaŋ, dinkiraadoolu bi jee, de nuŋ i be wolu talaa la le a ye a yitandi. Bari a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko suula maŋ tara jee, ka a je faŋ ko embassy jamaalu wala ka Gambia koridaa jamaa baalu soto bankoo ye bantala, daameŋ ye a loŋ ko wolu be tara la siiriŋ Gambia tooyaa la. A ko niŋ i ye a jiibee, Sierra Leone, Guinea Bissau, Senegal, Mauritania, Morocco, Algeria, Spain aniŋ Brussels. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta suuloo maŋ tara jee baake, puru ka a je i be a je la ko i ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ɲanta ka talaa le a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la kodoo miŋ ye a loŋ ko wolu le ka duŋ wolu la kuwo kunto, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. Puru ka wolu talaa, a be dépense, a be wo le talaa la mansakundaa ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu ambassador le ti, i ye wolu recall le wala i ye i kumandi le. Anduŋ na ɲiŋ dépense kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ, puru ka a je ko ka wolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko ka i murundi wala ka doolu samba ate ɲiŋ dinkiraalu ɲiŋ to, wo be ke la million jamaa le ti a ye a yitandi. Anduŋ a ko wo ɲaama faŋ, fo n suulata wo siifaa la, just because you want to satisfy your supporters. I be a ke kaŋ ne, bayiri i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ne ka moolu kontaanindi, mennu ye a loŋ ko wolu le ka ite faasaa, a tara ko i la mankudiŋolu be bataa kaŋ, Honorable Amadou Sanneh be a yitandi kaŋ. Amadou Sanneh miŋ ye a loŋ ko a nana keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be a fo kaŋ ne, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ i be a tara la ko a ka munta moo doolu bi jee, i be wolu samba kaŋ puru i ye tara Gambia tooyaa la bantala bankoolu kaŋ. Bayiri i fee wolu be laariŋ i kaŋ ne. A ko bari niŋ i ye a jiibee doolu bi jee, dookuwo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta i ma, i maŋ taa ke noo la, bayiri jee maŋ ke dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le karaŋ a ye a yitandi. The vehicle policy was in the budget. Ɲiŋ vehicle policy wala sartoo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ate ɲiŋ motoolu la kuwo la, a be nuŋ bankoo la dépense kono le, anduŋ wo ɲaama faŋ député buŋo sonta a la le, anduŋ faŋ wo ɲaama puru ka a taamandi, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa taamandi noo, bayiri ate ko State House balanta wo le la a ye a yitandi. They call me and I told them. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye n kumandi le, anduŋ n fanaŋ ŋa a fo i ye le, kabiriŋ i ye n ɲininkaa muŋ ne ye a saabu ate ɲiŋ vehicle policy a maŋ tara ka taama. Ŋa a fo i ye le ko State House, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i siŋo doro a kaŋ. Wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ depitewolu, a ko niŋ a tara nuŋ ko de, depitewolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ na dookuwo i ɲanta ka a ke komi i ɲanta a ke la ɲaameŋ. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be bula la a kuwo ɲiŋ nooma le, ka State House ɲininkaa, muŋ ne ye a saabu itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye dépense taamandi, wala i sonta dépense la, wolu naata i ka balaŋ kuwo ɲiŋ na a yitandi. A ko bayiri wo ka meŋ yitandi wo le, i be a tara la ko dipitewolu balanta kuu la, aniŋ hani wo bee ɲaama mansakundaa be a taamandi kaŋ. A ko wo faŋo niŋ luwaalu maŋ taa, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ naafuloo ka taamandi ɲaameŋ, i ka meŋ kumandi Finance Act la, a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko the current administration has succeeded in corrupting the system. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, ate ɲiŋ President Adama Barrow la mansakundaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye siloo soto noo le, daamiŋ ye a loŋ ko taamandiri ɲaalu, a ka munta i ye tilimbaliyaa dundi jee, anduŋ faŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka Gambia diŋolu tankandi, a maŋ i tankandi noo, a yitandi. If you don't have a system, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ taamandiroo soto, moolu be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta bankoo ɲiŋ kaŋ, puru a ye taa ɲaato, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ye State House, a ye wolu le jalayi ko wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ failure wala boyoo miŋ ye a loŋ ko wo le sotota, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu le ye a saabu. Anduŋ saayiŋ teŋ a ka munta i be a tara la ko de, busaroolu le be laariŋ a kunna to la, wala kuwolu le be laariŋ a kunna to la. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, jikoo maŋ tara jee, ko i be a tara la ko de, European Union, Africa Development Bank, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka dépense faasaaroo miŋ ye a loŋ ko i ka wolu dii Gambia la, jiki maŋ tara jee ka a bi naa le, a yitandi. Amadou Sanneh kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo bee naŋ, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko a ye a jiki ko de, president ye laahidoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa Banjul la Muslim elders wolu wala Banjul la misilime ɲaatonkoolu ɲaatiliŋo la. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be wo timmandi la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko sunkari saloo be keriŋ, ka a fo i ye ko de, ate ɲiŋ vehicle policy, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be a taamandi la le, i ye a yitandi. Standard ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kata kuwo ke puru ka kuma moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le be State House, ka tambi niŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le marata kibaari janjaŋo la kuwo la, aniŋ hadamayaa kuwo, ate ɲiŋ State House meŋ mu Amie Bojang Sissoho ti, aniŋ mansakundaa faŋo la diyaamoo la, Ebrima Sankareh, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Amadou Sanneh la ɲiŋ kalaamiroo la, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Bari i ko i maŋ jaabiri soto noo i bulu, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ bondi kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le minister miŋ ye a loŋ ko i ko a nana ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la karoo la, i ko a ye State House, a ye wolu le jalayi de, ko wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye siŋo loo vehicle policy ɲiŋ kaŋ, sartoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ mansakundaa la motoolu ɲanta ka marandi ɲaameŋ, wala i ɲanta ka taama ɲaameŋ. Mansakundaa la motoolu ɲanta taamandi la ɲaameŋ, ate ye a buloo coodi State House la ko itelu le ye siŋo loo a kaŋ, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a naata bula. Biriŋ n bota Standard bala, ŋa Point newspaper cika, i la teneŋ wo teneŋ i ka meŋ safee president ye, ka a fo a ye ko "Good morning, Mr. President." Bii i be diyaamu kaŋ fannaa fula la meŋ be dendiŋ demolition la walla koridaa boyoo meŋ keta Jabang, aniŋ kudeetaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke Afrika kono taariŋ. Point biriŋ i be diyaamu la, i ko ŋe saama president, n be diyaamu la kuu foloo meŋ na wo le mu, mansakundaa ɲantoo le mu mansakundaa kaŋ, puru banku diŋolu bee ye tara dulaa soto miŋ ye a loŋ ko i be sabati la daameŋ, walla a be kuwolu kono, walla a be yiriwaalu kono, bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la, niŋ ɲiŋ maŋ sabati noo, i ye a fo president ye. Wo kamma la puru ka ɲiŋ ke, moo wo moo ɲanta tara dulaa soto la, i be i kuŋo landi la daameŋ, i be a fo la daameŋ n na koridaa. Wo kamma la, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko yiriwaa, a si a faramansandi noo, anduŋ a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo bee si tara noo a kooma. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara dulaa soto, a ka munta a ka manee baake a la baluwo kono, a yitandi. Department of Physical Planning, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata loori kuwolu la aniŋ feŋolu, i ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, i taata Sanyang puru ka massive demolition ke walla ka moolu la koridaalu boyi, wo dulaa to miŋ ye a loŋ ko a be Sanyang. I ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na, alandaaroo keta bankoo kaŋ jaŋ tumoo meŋ na, woyoo meŋ mu flood ti, a dunta koridaalu kono, a ye moo jamaa la koridaalu tiɲaa dulaa to taariŋ taariŋ, Jabang be wo le kono. Moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i keta koridantaŋolu ti, anduŋ meŋ ye a niikuyaa warandi baake. Department of Physical Planning, itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i taata ka moolu forcé bondi i la ɲiŋ koridaalu kono, ka jelu boyi miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jabang, a ye a yitandi. Mr. President, some of these victims spend a lifetime fortune. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la koridaalu boyi teŋ, i be president yaamari kaŋ de. I ko ɲinnu bi jee, doolu bi jee, i ye i la baluwo bee, i ye meŋ soto, i ye a bee duŋ ɲiŋ koridaalu kunna puru ka a loo i niŋ i la dimbaalu be sabati la daameŋ. Anduŋ fanaŋ, i ko meŋ ye a jaahaloo warandi baake, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la koridaalu boyi, i be a fo kaŋ president ye, i ko moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko only 2 days notice. Tili fula dammaŋ, i ye wolu le dii i la, walla i ye i bondi a kalama wolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu sibitoo ti, tenteŋo i taata i ye i la buŋolu boyi, i ko jaahaloo warata baake, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye i la buŋolu boyi, i la family walla i la dimbaalu mennu be sabatiriŋ Jabang. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ kullaa dulaa soto, walla i maŋ sabati dinkiraa soto, i ɲanta sabati la daameŋ. The price for this piece of land, kenoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le boyi teŋ, walla kenoo bankoo kaŋ jaŋ soko Jabang newo maafaŋo la, a ka munta, niŋ i be a saŋ na, a ka munta a maŋ ke caahaani kodi ti saayiŋ de. Wo kamma la niŋ i taata i ye i la kodoo bee duŋ a kunna, walla i ye i la baluwo kodoo bee duŋ koridaa ɲiŋ kunna, i ye a loo tili kiliŋ doroŋ, i naata i ye wo bee boyi. A tara faŋ i maŋ i notify, walla i maŋ i bondi a kalama juuna, miŋ ye a loŋ ko a keta tili fula kalamutandoo dammaa le ti, wo niikuyaa warata baake, i ye a fo president. Certainly those affected compound owners, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la koridaalu boyi teŋ, jamaa bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko i ye kodoolu le donto, i taata le ɲiŋ dulaalu develop. Jamaa bi jee faŋ, i ye kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kafu ɲoo ma, i la baluwo bee, i ye wo le duŋ ɲiŋ koridaalu kunna, puru at least itelu niŋ i la dimbaalu be sabati la daameŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye a fo dulaa meŋ i be a fo la ko n na koridaa, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata. Social Security walla moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le koridaa soto jee, jamaa bi jee ko i ye a soto Social Security le bulu, anduŋ ɲiŋ ɲiŋ keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa faŋo la bundaa le mu, fo ɲininkaaroo mu meŋ ti. Biriŋ Social Security be koridaa dii la ɲiŋ na, walla biriŋ a be koridaa waafi la ɲiŋ ne ma, fo i maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ ɲaŋ na sabati la jee, fo Social Security maŋ wo loŋ baŋ, i ye ɲininkaaroo ke. Wo kamma la niŋ a tara wo keta, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ye koridaa waafi moo ma, mansakundaa la buloo ye koridaa waafi moo ma, mansakundaa la bulu doo ye taa jee boyi, ka a fo i ye ko ali be jii siloo le kaŋ, a maneeta baake a yitandi. According to some residents, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ ɲiŋ dulaa to mennu be diyaamu kaŋ, ko i ye leetaroo soto tili fula doroŋ, i ye a soto sibitoo, teneŋo, i taata i ye i la buŋolu boyi, mennu ye a boyi faŋ wolu le mu physical planning ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ i bondi a kalama juuna, a keta tili fula dammaa le kono i ye a yitandi. Mr. President, your government should make it a priority. President, i la mansakundaa ɲanta ka a ke kandunoo le ti puru moolu miŋ ye a loŋ ko wolu i be siloo walaŋ na Gambia diŋolu ye, puru a be sooneeyaa baake, sako mansakundaa dookuulaalu, i se loan soto noo ɲaameŋ, i be a je la i se fansuŋ koridaa soto noo ka a loo dulaalu to. Many civil servants will spend a precious time of their lifetime. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be mansakundaa dookuwo la, i ka i la baluwo bee ke mansakundaa dookuwo la, hani koridaa faŋo i buka a soto noo, sako ka a loo, wo ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka tara dookuwo la i la baluwo bee, i buka i fansuŋ koridaa soto noo i be sabati la daameŋ. Mansakundaa ɲanta feeroolu walaŋ na, puru ka moolu maakoyi miŋ ye a loŋ ko i be mansakundaa dookuwo la, ka juloolu dii i la miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye loan, i se i fansuŋ koridaa soto noo ɲaameŋ i ye a loo. I be a je la ko faŋ, niŋ hani a tara i ye i dahaa wo la, i se dulaa soto miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la family be sabati la daameŋ, i ye a yitandi. Mr. President, some of these people, ɲiŋ moo doolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la koridaalu bondi teŋ, i ɲanta i compensate la le, walla i ɲanta bulumasayiroo dii la i la, bari niŋ i ye a juubee i la alihaaloo be ɲaameŋ, a kabakuyaata baake, i ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la kudeetaa la dulaalu to taariŋ, i ye president fanaŋ, i ye a hakiloo bulandi ɲiŋ na de. I ko banku jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko Afrika kono jaŋ, meŋ ka kudeetaalu saabu jee, wo le mu ko term limit. Puru president ye mandaa fula ke a ye jii, a maŋ tara dulaa doolu to de. Wo ye a tinna faŋ, kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko moolu, a ka a tinna kamfaa ka duŋ moolu kono. Yiriwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatotaalu ti, a ka munta a ka naasi baake banku jamaa kaŋ a yitandi. This is in view of the fact, ɲiŋ ne mu feeroolu le ti walla ɲiŋ ne mu tooɲaa ti mennu be laariŋ. Ɲaatonkoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko itelu ka tara looriŋ meŋ kaŋ, walla i ɲaa ka tara looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu i ye i faŋ bambandi semboo to, i ye tara ofisoo to fo waati jamaa, niŋ itelu be jii la, i baadiŋ ye sii, walla i ye moo sindi jee miŋ ye a loŋ ko itelu lafita wo le la. Ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaalu taariŋ taariŋ Afrika jaŋ, a ye a tinna faŋ kudeetaalu be siyaariŋ. Bari daliiloo meŋ ti, banku jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu, i ka lafi ka i faŋ bambandi bankoolu kaŋ walla siiraŋo kaŋ, i la selfish interest, i fankuŋ kiliŋ na nafaa le mu doroŋ, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la tellal aniŋ i la baadiŋ sutuŋolu, puru i be nafaa soto la jee ɲaameŋ a yitandi. Mr. President, this in fact give rise to the president's instability. Ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye tenkumbaliyaa sabatindi dulaa jamaa to, niŋ i naata mansayaa siloolu la dulaalu to, Afrika kono taariŋ. Wo kamma la, ɲiŋ kudeetaalu buka fataa dulaa ka ke, a ye a tinna faŋ kudeetaalu ka siyaa dulaalu to taariŋ. Wo kamma la puru ka ɲinnu daŋ, Mr. President, ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la ali kunkaŋ dunoolu ti, puru ka a juubee ɲiŋ two term limit, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be buuɲaa la, anduŋ a si loo bankoolu kaŋ taariŋ taariŋ Afrika a yitandi. Leaders should learn to respect and go by the doctrines of the constitution. Mansakundaa walla ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu president ti, i ɲanta bo ko marata kitaaboolu buuɲaa la, anduŋ i ye taamandiri siloolu nooma, miŋ ye a loŋ ko wolu le be mansa ko walla bankoo mara kitaaboo ye a landi wo le ɲaama. Niŋ a tara i niŋ wolu foota ɲoo ko, a ka munta instability, tenkumbaliyaa a te baayi la Afrika a yitandi. Until then, niŋ a tara wo maŋ ke, Afrika deŋ be continuer la ka tara kooma, yiriwaa te, a be naasi la baake, a be koleyaa la baake puru yiriwaa ye soto dulaalu to taariŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ mansa siiraŋolu, a maŋ ke family taa ti de, walla a maŋ ke dimba, moo kiliŋ le taa mu de. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko banku bee feŋo le mu. Wo kamma la, doolu ye i taa ke, i ye bo jee, i ye doolu fuu. Wo fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si kayiroo sabatindi noo mansa bankoolu kaŋ taariŋ taariŋ. Finally, Mr. President, m be n na kuwo niijii la daameŋ, walla m be kuwo kumfaa la daameŋ, president, a ka munta, i la mansakundaa ɲanta juuberi ke la baake civil servant la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu mansakundaa dookuulaalu ti. Koomanto i ye lafaaroo ke meŋ mu 30% ti. Tooɲaa a beteyaata, bari i ye a lafaa ɲaameŋ a ka munta ntelu fee, a ɲanta tambi la wo la le de. I ɲanta meŋ ke la wo le mu salary faŋo ka dii ɲaameŋ bankoo kaŋ, i ɲanta a restructure la le de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ye ɲiŋ lafaaroo meŋ ke teŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be mansakundaa ka bo grade 1 ka taa grade 6, a ka munta wolu maŋ nafaa soto jee de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu ka meŋ soto jee, a daŋo dooyaata baake. Mennu be grade 6 ka taa wo santo la, wolu le nafaa baa soto jee, wo la a be kummaa la baake, i ye salary, i ye a restructure. Mansakundaa la jooroolu ka ke ɲaameŋ, i ye falindiri ke a bee la, a maŋ ke doroŋ i be percentage le lafaa la jee. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, mennu be duuma, wolu be continuer kaŋ ka bataa, mennu be santo, wolu la fankamaa be lafaa kaŋ. Woto a be kummaa la baake, puru i ye moolu maakoyi, i be a je la ko de, niŋ i ye a juubee ɲiŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, i la ɲiŋ 30%, i ye meŋ laa mansakundaa dookuulaalu la joo kaŋ. Niŋ a tara mansakundaa dookuulaa miŋ ye a loŋ ko i ka a joo dalasi 5000 le la, ate be luwaasee la, dindiŋolu be taa kaŋ karambuŋo to, anduŋ baluwo bi jee, transport miŋ ye a loŋ ko wo le mu paasoolu be bo la wo le kono, ɲiŋ niŋ muŋ ne be sayi la suwo kono, i ye president ɲininkaa. What is he going to with the family? Ate niŋ muŋ ne be futa la dimbaalu moolu ma ɲiŋ 5000 kono a yitandi. Wo kamma la meŋ be niŋ i i lafita kummaa la walla i lafita i siŋo doo la puru corruptionoo meŋ ye a loŋ ko wo loŋ tappalaa niŋ nakkaraa niŋ jenkoolu ti, puru ka a kele bankoo kaŋ jaŋ. A ka munta mansakundaa dookuulaalu be joo la, joo siiriŋolu la de. Anduŋ, i ye i la kuwo taa bulu 12 la. I be a je la ko de, ka tappalaa niŋ nakkaraa niŋ jenkoolu ka i kele bankoo kaŋ, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si sooneeyaa n na workforce, n na dookuu bundaalu, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, a si yiriwaa soto noo. I ko good day, Mr. President. Ala maŋ tiɲaa kuu la, Point newspaper ye a fo. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, government urged to grant amnesty to Sanyang youths on trial. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko siirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be Sanyang Development Committee miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu i la yiriwaa kafoo ɲiŋ ti, doolu ka a kumandi VDC la. I ko atelu ye daaniroo ke puru hiinoo si dii fondinkewolu la miŋ ye a loŋ ko i be wolu le kiitindi kaŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo deŋ i toŋodaa ko i ye dinkiraa la jani i ye a yitandi. I ko Sanyang fondinkee 22, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta April karoo tili 15, 2022 saŋo, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ye i daa bula gerewoo doo to, miŋ ye a loŋ ko a naata labaŋ fitinoo la. Anduŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i mooɲoo doo bi jee, i ye a fo i ko Senegalese doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le ye wo faa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata naa tuumiri naani, i ye wolu deŋ i toŋodaa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroolu a bee kono, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Sanyang na police station walla police bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Sanyang, itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jani, aniŋ Chinese olu la factory doo miŋ ye a loŋ ko wo le be saatee kiliŋo ɲiŋ to meŋ mu Sanyang ti, i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama VDC la chairmanoo, meŋ mu Lamin Bojang ti, i ko a ye daaniroo ke mansakundaa la, ka a fo i si hiinoo dii ate ɲiŋ fondinkewolu ɲiŋ na, a yitandi. A ko m be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko m be mansakundaa daani la, ka a fo a ye yamfa ɲiŋ fondinkewolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le keta kunuŋ, a keta erreur ti, anduŋ a keta n fee le fanaŋ, i ye a yitandi. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Sanyang na police station o, i be a daa yele kaŋ, kabiriŋ i ye jee seŋ kaŋ dookuu koteke, i ye a yitandi. Kansuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Sanyang Ward, Boto Bojang, i ko ate fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke saatee moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be Sanyang. Ka a fo i ye de, fatamfansoo miŋ ye a loŋ ko wo le be i teema, politikoo la karoo la, i ye wo jenkendi kara la. A ye puru i be a je la ko de, a ka munta kambeŋo, wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si sabati, i ye a yitandi. A ko politikoo de saayiŋ teŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a banta le. Wo ɲaama n ɲanta ka ɲaa loo meŋ kaŋ, wo lemu banku dookuwo ti. N kana soŋ politikoo ye duŋ ntelu dammaalu teema, puru a ye n talandi, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, ntelu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta n keta Gambiyanoolu ti foloo, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko m be partiilu soto la, m be mennu faasaa la. Wo ɲaama n kana soŋ politikoo ye duŋ ntelu dammaalu teema. I ko UDP la kansuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Sanyang Ward, a ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Sanyang na VDC la siirantiyo meŋ mu Lamin Bojang ti, i ko a ye kumandiroo ke mansakundaa la ka a fo i la fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitiyo kono, i si yamfa i ye. I si yamfa i ye. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la. Al Hikma University mennu be bankoo kaŋ jaŋ, i ye ɲontayaa ke ɲiŋ weekend o m bota meŋ kono teŋ, meŋ bi taa fo musu 236, wolu le graduate walla wolu le ye i la karaŋo kumfaa ɲiŋ university to, miŋ ye a loŋ ko i bee mu musoolu le ti, anduŋ i ye i ɲarandi beŋo to miŋ ye a loŋ ko a keta Paradise Suites Hotel. Ɲiŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le graduate teŋ, i ye i la degree soto meŋ mu bachelor degree ti, jamaa bi jee education miŋ ye a loŋ ko wo le mu karandiroo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko Araabu kaŋo le mu aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko londi lukariŋolu, i ye a karaŋ ɲiŋ university to, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i bee keta degree holder le ti. A be diyaamu la King FM ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la registrar ti, Kemo Fatty. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le graduate ɲiŋ karambuŋo to teŋ, a ye jiki baa soto i ye de. Bari i ye i karandi kuluwo la, i ye i karandi i be baluu la ɲaameŋ society kono, i ye i karandi i be moolu nafaa la ɲaameŋ bankoo kaŋ, anduŋ i ye jiki baa soto jee, anduŋ ɲinnu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, i ko society meŋ mu n na bankoo ti, a ko suloo mu musoolu le ti, woto niŋ musoolu daajiketa, niŋ musoolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye i karandi, i be bankoo yiriwandi la ɲaameŋ, a ka munta wo mu feŋ baa le ti banku diŋolu ye, i ye a yita, a ye a fo kibaari taalaa ɲiŋ ye. Bari ko Amadou Jallow miŋ ye a loŋ ko ate le be ɲiŋ jee, a diyaamuta Binta, walla Binta Sankun Ceesay, ate fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a graduate ɲiŋ karambuŋo to, a niŋ a ye kacaa soto, n si lamoyi a ye muŋ ne fo King FM ye. University ɲiŋ to. Ayiwa, n be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, ka Mansa Talla tentu, aniŋ ka n na wuluulaalu fanaŋ jayi, ka duwaa i ye fanaŋ. Karaŋo, Al Hikma University, karaŋo bi jee le miŋ ye a loŋ ko a si moo londindi i la diinoo la, a si i londindi i la baluwo la. Ɲiŋ na ko i si i la baluwo ke noo duniyaa kono, i si i la alkiyaama fanaŋ ɲini noo jee, ka ɲiŋ londoolu bee karandi jee le. Araabu ka karandi jee le, Angalee fanaŋ ka karandi jee le. Ali ye miŋ karaŋ ɲiŋ dulaa, i ye a miira baŋ miŋ ne a ke la atolu ye, surtout musoolu, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ noŋ siiɲaa fuloo ti Gambie bankoo kaŋ ka university soto miŋ ye a loŋ ko itolu la loŋ kaŋ bee mu musoolu doroŋ ne ka tara karaŋ kaŋ jee. Ɲiŋ baŋ miŋ ne ke la atolu la baluwo to? Ayiwa, niŋ m be jikiriŋ ɲiŋ na Ala bulu, inshallah, m ŋa a je ko ɲiŋ mu yiriwaa le ti. Gambia muumee la ye, surtout musu kundaa. Kaatu ko musoolu, i karanta nuŋ ne ka taa fo i ye i la grade 12olu ke, bari i buka funtoo soto ko kewolu ka a soto ɲaameŋ. Ɲiŋ ka munta ko niŋ moo be siiboo la feŋo la, a naata bara a ye a je ko feŋo a ye wo le soto teŋ. Ɲiŋ keta ntolu ye wo le ti. N nana a mayila ko musoolu be naa Gambia kono jaŋ, i be i la baccalauréat ke la Gambia kono jaŋ, i ye a soto komeŋ ko a be ke kaŋ bii ɲaameŋ. Wo ye a tinna a seewoo warata baake baake, a seewoo warata taaliboolu la maafaŋo la, a seewoo warata wuluulaalu la maafaŋo la, futuuɲoolu la maafaŋo la, kafuɲoolu la maafaŋo la, bari bankoo bee la kontaanoo le mu ɲiŋ ti. Ŋa a je ko hani ite meŋ faŋo be mukaabala kaŋ teŋ, ŋa a je ko seewoo funtita i ɲaadaa la le. Kaatu ko ɲiŋ na kuwo ntolu bee mu family kiliŋ ne ti. Niŋ i ye a je moo yiriwaata kee kundaa, musu kundaa, bee mu kontaanoo le ti. Anduŋ mansakundaa be a fo la ko education for all. Woto niŋ wo be keriŋ, wo mu bankoo bee la kontaanoo le ti. Anduŋ ŋa a je ko ɲiŋ mu siidulaa ɲiimaa le ti, aduŋ a be ke la suusundirilaŋo le ti musu kundaa bee fanaŋ. Keeyaa ka ɲiŋ musoolu la minnu ye a loŋ ko, doolu bi jee kabiriŋ ɲiŋ be kumaasi la de, keebaayaata, dimbaayaata, bari hani wo i wakiilita, i dunta a kono, i ye a je ko, niŋ i ye a je ko a maŋ baŋ, a maŋ kumaase le. Feŋ feŋ kumaaseta, a ka baŋ ne. Janniŋ m be i bula la, i be muŋ yaamari la dii la i mooɲoolu la minnu ye a loŋ ko bii atolu le be graduate kaŋ jaŋ, bari ŋa a faham le atolu bee maŋ tara batch kiliŋo ɲiŋ to, bari bii atolu bee be graduate kaŋ. I be muŋ yaamari la dii la itolu la? M be yaamaroo meŋ dii la n faŋo la, aniŋ kafuɲoolu, ɲiŋ na ko ŋa feŋ feŋ karaŋ ɲiŋ karaŋ bundaa to, ŋa a kata, ŋa a practice. I si a je n si society yiriwandi noo, kabiriŋ tuma la meŋ na ŋa n faŋo yiriwandi noo. Kaatu niŋ moo karanta foloo foloo, a ka jaahiliyaa bayi a faŋo le foloo bala. Wo koolaa a si naa kumaase ka a bayi moo koteŋolu bala, minnu ye a loŋ ko i be a fee society kono. Aduŋ wo le be ke la society ye yiriwaa ti, aduŋ society hakkoo le mu a maarii kaŋ wo ti fanaŋ, bankoo hakkoo le mu a maarii kaŋ wo ti. Bayiri bankoo ye juloo le duŋ moo bee la. Moo wo moo mu banku diŋo ti, bankoo la juloo le be i la, ite ɲanta a joo la le. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ka a fo ko, moo wo moo ɲanta a kata la le, i ye a jiibee, ite ye muŋ ne tu jaŋ, i ye muŋ ne fo jaŋ, i ye muŋ ne ke jaŋ. A ko moo wo moo ndiŋ, i ɲanta a juubee la le, moolu ka meŋ fo doroŋ, ite ye muŋ ne fo jaŋ, i ye muŋ ne ke jaŋ, i ye muŋ ne tu jaŋ. Wo le mu Binta Sankun Siise ti. Ate fanaŋ be musoolu kono mennu graduate ta Al Hikma University, meŋ ye a loŋ ko musu 236, i ye i ɲarandi, i be i la bachelor soto, meŋ ye a loŋ ko makaamu foorilimba, niŋ i naata karaŋ lambuloo la, karoo la bankoo kaŋ. Ka munta bankoo buka yiriwaa, miŋ ye a loŋ ko londoo maŋ tara jee, bankoo buka taa noo ɲaato, miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu ɲiŋ i maŋ karaŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko milestone na baa le, miŋ ye a loŋ ko yiriwaa le, karaŋo ɲiŋ na fannoo la. Sakontuma musoolu miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le be karaŋ kaŋ. I ye a moyi ko doolu bi jee wolu mu dimbaatiyolu le ti, bari i naata naŋ hani bii i ye a kumaase puru ka karaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ka munta wo ka meŋ yitandi wo lem karaŋo a buka tambi, ka soobeeyaa aniŋ ka wakiili, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo le mu a bee ti, duniyaa be kuu kunto fo i ye soobeeyaa, dindiŋ baŋ keebaa, anduŋ i ye a moyi a be a fo kaŋ. A ko fo ɲininkaaroo fanaŋ si ke, bari niŋ i ye a juubee, waati doolu jaŋ niŋ i be i la bankoo ɲininkaa la, i la bankoo ye muŋ ne ke i ye? I faŋ ɲininkaa ite ye muŋ ne ke i la bankoo ye. A kummaa, a be kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko ka taa ka londoo ɲiniŋ, a farilayaata i kaŋ ne, niŋ londoo niŋ i ye a soto fanaŋ, i ye nafaa, i ye i faŋ nafaa, i ye moolu nafaa. Meŋ tuta doroŋ wo leŋ ka a je dookuu bundaalu ye yele baake, bayiri niŋ i ye a jiibee ka bachelor's ke a maŋ ke kuu cahaŋ ti, sanji 4 i be karaŋ kaŋ, niŋ i ye a baŋ, i fanaŋ ɲanta ka dookuwo ke, i be a je la i be i faŋ nafaa la ɲaameŋ aniŋ i la wuluulaalu. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, a ko he's a divisive leader, Mbow blasts FTJ over APRC split. Meŋ ye a safee wo le SGNT, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko meŋ ye a loŋ ko wo lem diyaamuulaa ti APRC la karoo miŋ ye a loŋ ko wo le niŋ Yaya Jammeh mu. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kumata de, ko speaker miŋ ye a loŋ ko wo le be National Assembly, meŋ mu Honorable Fabakary Tombong Jatta. A ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu farasindi le, anduŋ faŋ wo le ye a saabu APRC faŋo naata naa talaa ye a yitandi. I ko Pa Modou Mbow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo le monturoo la waati 48 koolaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye safeeroo ke ka taa bundaa kaŋ meŋ marata karte fayoo la karoo la, ka moolu too fo i ye, ka a fo i ye wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate lafita wolu le ye tara a fee. Anduŋ wo ɲaama faŋ ka a fo i ye de, Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu, ate ye wolu bondi i la makaamoo to le. Bari i ko a la leetaroo de, IEC naata wo jenkendi kara la. Bayiri i ko Yaya Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Fatu Network ye waatoo meŋ na, Mister Mbow i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko FTJ meŋ mu Fabakary Tombong Jatta de, a ko mu ɲaatonkoolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu talandi le. Anduŋ wo ɲaama faŋ a la keeɲaa, wo le faŋo ye a saabu President Adama Adama Barrow aniŋ fanaŋ Ousainou Darboe, wo le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kuyaata i ye a yitandi. A ko kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, FTJ lafita meŋ na wo keta le. Bari i be a tara la ko Barrow aniŋ UDP keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i talaata. Anduŋ wo ɲaama saayiŋ, a fele fanaŋ a ye APRC talandi. Anduŋ saayiŋ i maŋ a je, a ye meŋ fii, a ye wo le soto. Bayiri ate fele makaamoo a be lafiriŋ meŋ na puru ka ke député buŋo la kuntiyo ti, i ye a joo wo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye a la parti diŋolu talandi a yitandi. I ko kabiriŋ president karte fayoo ka naa sii, December karoo karte fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko Sukuta, President Adama Barrow i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ de. A ko a la waati foloo kabiriŋ a taata ofisoo kono, FTJ meŋ mu Fabakary Tombong Jatta ti, wo ye a fo a ye le ko a niŋ ate dookuwo ke noo la, niŋ a tara nuŋ ko a niŋ UDP nkoolu be ɲoo kaŋ. Wo ɲaama president wo naata a bambandi wo beŋ dulaa ɲiŋ to. I ko a ye a fo nuŋ jee le, ka a fo de FTJ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa jamfaa la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee FTJ de, a niŋ a mooɲoolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko former president Yaya Jammeh, tere moo kono i ko a ye itelu bayi i la parti kono le, wala a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye i bayi i la makaamoo to le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ko wolu niŋ President Adama Barrow la parti, wolu le kafuta ɲoo ma, anduŋ wo maŋ ke ate la duŋ ɲoo kaŋ ti, wo ɲaama faŋ a naata i kumandi, a ko wolu mu jamfaalaalu le ti, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Pa Modou Mbow, a ko Fabakary Tombong Jatta mu moo ɲaatonkoolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu le talandi. Hani saayiŋ wo kibaari kiliŋo, Fadu Network, Hadara Haidara, ate le ye a safee ko diyaamulaa miŋ ye a loŋ ko ate le be Yaya Jammeh la karoo la, APRC, miŋ ye a loŋ ko jamaa ye a loŋ, Alliance for Patriotic Reorientation and Construction, Pa Modou Mbow. Hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ wo kibaari bundaa kiliŋo ɲiŋ ye. A ko exiled former president Jammeh miŋ ye a loŋ ko saayiŋ te a be wudaayiroo kono. A ye a fo faŋ, a ye ko Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le APRC ɲaatonkaa nuŋ, Yaya Jammeh 3 500 000, miŋ mu 300 500,000. A ye wo dii i la nuŋ komanto 2017 puru i ye i daa bula karta fayoo to miŋ ye a loŋ ko wo loŋ député karta fayoo ti bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi kibaari talaa la. Mbow biriŋ ate be diyaamu kaŋ, a ko Fabakary Tombong Jatta, ate ɲiŋ naata le tumoo meŋ na, i ye kanindiroo ke Jammeh bulu kodoo la. Tumoo meŋ na i ye a fo Jammeh faŋ, i ko itelu lafita i daa bula la karta fayoo to, anduŋ i be contest la 53 seat, karta fayi tundoolu bee be bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata députéyaa la, i be i daa bula la a bee to, anduŋ i be ɲoo sabaa la a bee to le, bankoo kaŋ jaŋ. According to Mbow, Mbow bari biriŋ ate be diyaamu kaŋ, a ko biriŋ ɲiŋ kodoo naata, a ko a ka munta i maŋ a ke kuu de. Fabakary Tombong Jatta aniŋ moo koteŋolu, a ka munta i ye Yaya Jammeh lannoo meŋ soto, i ye wo lannoo tiɲaa le de. A ko i ka laa moo la le, labaŋo la a ye naa i jamfaa. A ko wo le faŋo keta Honorable Fabakary Tombong Jatta aniŋ former President Jammeh teema, a ye a yitandi. A ko Jammeh laabaata nuŋ Honorable Tombong Jatta la le. Fo waatoo la faŋ, kuwo kundiŋ ne a tara a kaniŋ, a ka a dii i la. Wo kamma la faŋ, a naata 3.5 million dollars dii i la. 300 500,000 puru i ye i daa bula karta fayoo to miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo kaŋ jaŋ 2017, meŋ mu députéyaa karta fayoo ti. Ɲiŋ 53 seat miŋ ye a loŋ ko i be siiraŋ 53, i be wo le kaniŋ ɲiniŋ na. Anduŋ itelu naata meŋ ke faŋ, wo le only 16 seat. Siiraŋ 16, i ye wolu ɲoo sabaa dulaa dammaa la. A ye ɲininkaaroo ke, a ko 37 seat, miŋ ye a loŋ ko wolu tuta kooma, i maŋ soŋ ka contest wo dulaa la. Bari fanaŋ i be ɲininkaaroo ke la, i maŋ soŋ ka explain muŋ ne ye a tinna i maŋ wo ke, i ye a yitandi. Where did you put the money? Ali ye kodoo ke mintoo le, ali ye ɲiŋ kodoo duŋ mintoo le? Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ali ko ali suulata 300 500,000 la. Jammeh ye wo kodoo dii ali la. Tombong Jatta miŋ ye a loŋ ko honorable, aniŋ moo koteŋolu, i maŋ naa wolu bee ɲiniŋ, itelu naata siiraŋ 16 dammaa, i naata ɲoo sabaa wolu la. Hani saayiŋ wo question walla wo ɲininkaaroo, hani saayiŋ a maŋ jaabi, a ye a yitandi. So what do they expect? Ali ye muŋ ne yillaa saayiŋ Yaya Jammeh bulu? Bari niŋ i ye a juubee moo laata i la, a ye kodoo dii i la meŋ mu wo kodi siifaa ti, ali ye wo lannoo tiɲaa, wo lannoo miŋ ye a loŋ ko Honorable Fabakary Tombong Jatta aniŋ moo kotolu mennu be APRC, wolu ye wo lannoo tiɲaa le, Mister Mbow ye a yitandi. Biriŋ a be diyaamu kaŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ coalitionoo la aniŋ i la farasoo aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le be flagoo faliŋ ɲaa APRC. A ye a fo faŋ, a ko APRC, wo mu dulaa, wo mu kiliŋ ne ti. Ɲiŋ PRO a ye kumandoo ke Tombong Jatta la, aniŋ a la camp. A ko niŋ a tara i laata i faŋ na ko, i faramansata bankoo kaŋ ne, i ye taa i ye i faŋ suŋ patiyo loo wo to, don't have to change name. Ali kana APRC too taa, walla ka too faliŋo ke aniŋ kuu koteŋolu. Hani, niŋ ali be kafu la NPP ma, ali kafu NPP ma doroŋ, walla ali ye ali faŋ suŋ patiyo loo, ali ye a too laa ali faŋo la, niŋ a tara ali laata ko ali faramansata bankoo kaŋ. They can even have their own political party. Ali si ali faŋ suŋ political partiyo loo faŋ, niŋ a tara ali laata ko moolu be a kooma, ali faramansata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye ali faŋ suŋ political partiyo loo, ali ye a juubee a be labaŋ na ɲaameŋ. Well, Mama Kandeh did it. A ko Mama Kandeh ye a ke le, Sheriff Dibba ye a ke le, anduŋ wolu bee, biriŋ Mama Sheriff Dibba niŋ Jawara talaata, a taata le a ye a faŋ suŋ political partiyo loo, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko NCP. Wo fanaŋ, GPP, meŋ ye a loŋ ko wo le Hassan Musa Kamara ti. A fanaŋ ye a ke jaŋ ne, a ye a faŋ suŋ partiyo loo, niŋ a tara ɲinnu fanaŋ laata ko tooɲaa, itelu faramansata bankoo kaŋ, moolu be i kooma le. Niŋ i niŋ wandi party leader kuyaata, i ye taa i ye i faŋ suŋ partiyo loo i ye a juubee. Go and build your own party. Ali taa ali ye ali faŋ suŋ partiyo loo, ali kana deŋ wandi partiyo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Go and create your own party. Party. Ali taa ali ye ali faŋ suŋ patiyoo loo de. You are famous. Ali ko ali faramansata bankoo kaŋ jaŋ ne. Ali mu ɲaatonkoolu le ti. Anduŋ moolu be ali nooma le. Saayiŋ ali taa ali ye ali faŋ suŋ patiyoo loo. Ali kana dendeŋ moolu kooma a yitandi. Join NPP for good sake. Ali taa ali ye kafu NPP ma, ali ye moolu bula n faŋ ye doroŋ, ntelu be daameŋ ali m bula jee, ali taa ali ye kafu president ma. He added that President Barrow's National People's Party, a ko President Barrow la National People's Party meŋ mu NPP ti, a ko wolu maŋ suula faŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu la saayiŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i suulata moo kiliŋ na jee, wo le mu Tombong Jatta, i ye palaasoo dii a la le, anduŋ i ye a joo, a ye meŋ ke nuŋ 2017, i ye a joo wo le la, i ye a ke speaker ti bankoo la bantabaa to. A ko bari saayiŋ, NPP faŋo maŋ suula APRC la ɲiŋ moolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Tombong Jatta niŋ a la moolu ti, Mister Mbow ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta lookuŋ kiliŋ koomanto, Mister Mamadou Sabally miŋ ye a loŋ ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ maabee summitoo doo to miŋ ye a loŋ ko a keta daameŋ wo leŋ Oslo ti Norway. Kunuŋ wulaaroo Sabally keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a futata bankoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ a naata aniŋ kibaari talaalu kacaata. Ŋa ali lamoyi a ye muŋ ne fo nuŋ. Ibrahima Jarra, m be kontoŋ na Lamin Sanyang bee aniŋ King FM la management bee, m be ali tentu la, m be ali jayi la for the coverage. Foloo foloo m be n jiyaatiyolu kontoŋ na mennu ye n invite Oslo, Norway, meŋ keta Inter-African Committee ti aniŋ Gambia House. Aniŋ i la ɲaatonkoolu, Ndey Jobarteh ɲolu, Nene Bojang, Sirifo Kemba Kassama, Binta Mama Dampha ɲolu, aniŋ Norway alifaalu bee, sako i la jaamaŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko i fanaŋ ye n buuɲaa jee, ye n horoma. Kacaalu meŋ keta jee, seminars, conference olu, doo keta diaspora la kuwolu ti, Gambianolu meŋ be bantala bankoo la, i ye muŋ kummaayaa le soto Gambia la fankoo la taaɲaatoo to, sako karoo la i ka a fo daameŋ investment, walla ka kodoo samba naŋ, ka a dundi bankoo la fankoo to, ka business o ke. N ko niŋ Gambia la faŋ na economy ye taaɲaato, bankoo la yiriwaa ye lafaa, mansakundaa ɲanta ɲiŋ diaspora moolu taamalaalu, i ɲanta i sembentuyaa la le, kuwolu sooneeyandi i ye. Kaatu diaspora, i ka kodoo meŋ kii naŋ jaŋ, n ko a be safeeriŋ ne ko wo le siyaata tubaaboolu ka deemaaroo meŋ samba naŋ jaŋ, fo EU lem baŋ, fo IMF, fo World Bank. Woto niŋ kuwolu be wo ɲaama, mansakundaa ɲanta kuwolu sooneeyandi i ye le, i ye i sembentuyaa. Kaatu diaspora hani a maŋ ke investment ti, i ka maakoyiroo meŋ ke jaŋ, dimbaayaalu la kuwo to, baluwo la kuwo to, aniŋ ka kafoolu fanaŋ sembentuyaa, meŋ ye a loŋ ko wolu le keta non-state actors, wo la kummaayaa moo te a kasabi la noo. Woto mansakundaa niŋ ɲiŋ i la ɲoo mutoo aniŋ i la kambeŋo, wo be n deemaa la bankoo kaŋ baake. Niŋ i naata karoo la, i ka n ɲininkaa meŋ na ka a fo ko pour ka ke kaŋ kiliŋ ti, haa, ŋa wo fanaŋ kacaa je le kaatu, niŋ i ye a je jiyaatiyolu aniŋ ɲiŋ conference meŋ keta Oslo, nte taata jee, n taata jee as founder president of Sabally Leadership Academy, wo le n na foundation ti, bari moo bee ye a loŋ ko Modou Sabally be UDP le. Mansakundaa minister bi jee, Honorable Fatou Kinteh, Minister of Gender. Mansakundaa dookuulaalu doolu fanaŋ bi jee. Bari m bee taata le, ko m bee mu Gambia diŋolu le ti, m bee ye kacaalu ke jee, kacaa bee a keta ŋaniya kiliŋ ne ti. Feeroolu aniŋ taaransiloolu meŋ ɲanta landi la pour ka Gambia samba ɲaato, n kacaata wo le la. Woto n ko le Gambia, niŋ n ko bankoo ye taa ɲaato, fo n si ke kiliŋ ti, ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti. Ka ke ŋaniya kiliŋ ti nak, wo maŋ a tandi ko moo bee ɲanta wuli la le, ali bee ye tara parti kiliŋ, ali la miiraroo ye ke kiliŋ ti, kaatu wo te banku samba la noo ɲaato. Haa, ŋa emphasize jee fo kaŋ ntolu mu opposition le ti, aduŋ m be tu la opposition yaa le la. Niŋ mansakundaa ye a ke a maŋ ke kuu, m be a fo la le. Bari ŋaniyoo wo le mu pour taaransiloolu ye faliŋ, bankoo ye taa kuu ke, bankoo la taaɲaatoo, aniŋ a la yiriwaa, aniŋ a la kayiroo, aniŋ a la tankoo, m bee la ŋaniyoo mu wo le ti, aduŋ m be sabatiriŋ wo fanaŋ kaŋ ne. Kaatu Mandinkoolu ka meŋ fo le, i ko kulumbulalaalu, i bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti, wo le ka teyi. N naata Gambia House aniŋ Inter-African Committee, n naata n samba dulaalu to fanaŋ ka futa mansakundaa dookuu dulaalu, niŋ i ye kacaa aniŋ organisationolu walla companiesolu, aniŋ officeolu meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la fondinkewolu la kuwolu la, n futata office to meŋ ye a loŋ ko juloolu la kuwo, entrepreneurship, wolu be marariŋ wolu la, munoo be fondinkewolu niŋ wolu kacaata, n naata kambeŋo soto jee faŋ ko, kafoo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee la kafoo lem, fondinke kafoo, n naata a tandi i la ko n soolata pour Gambia ye wo soto, Gambia dammaa le maŋ a soto, ŋa a miira Afrika bee. I naata soŋ in principle ko i niŋ i la moolu be kacaa la le pour ka wo maakoyiroo samba naŋ jaŋ. Kafu doo fanaŋ bi jee, a be nuŋ Gambia jaŋ ne, international organisation le meŋ ye a loŋ ko a ka fondinkewolu yaamari ka i maakoyi, sako ka fondinkewolu tanka ɲiŋ siirafeŋ maakuwolu la. Wo la office soronta Gambia jaŋ ne nuŋ, bari nte ye ŋaniyoo soto pour ye office ɲiŋ ye a yele jaŋ. Dookuwo be meŋ na jaŋ, a continuer a la, aduŋ i sonta wo fanaŋ na le. Hani saayiŋ na meeting olu maŋ baŋ faŋ, meeting doo bi jee ŋa a miira m be wo ke la online le. Wo fanaŋ be ke la kafoo le ti meŋ ye a loŋ ko i bi naa Gambia jaŋ pour que Gambia fondinkewolu sembentuyaa, aduŋ fondinkewolu fo i be Moses Mansa Kunda le, fo i be opposition le, n te wo keseŋ na, fondinkewolu bee meŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ jaŋ, aduŋ i ye hamoo soto pour que i ye daa ke bankoo la politikoo to, aniŋ bankoo la taaɲaatoo to, m be wolu bee le kumandi la, i bee ke kafu kiliŋ ti, ŋa ɲoo karandi, ŋa siloolu tandi ɲoo la, banku dookuwo be ke la ɲaadii le pour que bankoo samba ɲaato. Jara, i la ɲininkaari labaŋo, ŋa a loŋ wo le na bo la kuwo to, Ɲanco AKA a Pacaki. Mansa Ɲanco, definitely, a ye Gambia la kulooroo faramansandi ɲiŋ beŋo to baake, a ye Gambia darajandi, a ye Gambia kamajaŋayandi, a la donkiloolu to, a maaɲaa to, a la hadamayaa to, Norwenkoolu be seewooriŋ Ɲanco la kuwo la baake. Aduŋ n jikita a te mee la, Ɲanco be muru la Norway kotenke, aniŋ ka continuer ka taa European tour la, wo kaccaalu aniŋ wo feeroolu fanaŋ be landi kaŋ ne. Ɲininkaaroolu meŋ be ke kaŋ na fo nte Ɲanco la manager ti. Jara, wo m be a fo la le haa, ŋa a fo hani fanaŋ. Kaatu ka ke full time manager ti, tumaŋ doo baato Modou Sabally maŋ wo waatoo soto. Bari ɲiŋ fondinkewolu jamaalu niŋ i ka ɲoo moyi le, n ka i yaamari, doolu bi jee n ka siloolu tandi i la. Doolu be jee n ka siloo tandi i la, Mister Mamadou Sabally, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a maabeeta Inter-African Committee, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Norway la annual seminar miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, year 2022, a maabeeta nuŋ wo le to. A maabeeta nuŋ wo le to, a naata kooraalu ye a bentuŋ, continuer kibaaroolu la, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a bota police kundaa, i ye press release, i ye a janjandi kibaari bundaalu to taariŋ taariŋ ko Office of the Inspector General of Police. Police kuntonkoo la office to, i be jamaa bee kalamutandi la ko i la dookuulaa doo bi jee meŋ i ka a fo a ye Sergeant Mamadou, 2163, Sadio. I ko i ye a arrest le, anduŋ i ye a charge ko a ye musoo le forcer laaɲooyaa, anduŋ i be a samba la police headquarters, i ye a bayi. Polisoolu ye a yitandi. The sergeant left his guard post. I ko ɲiŋ sergeant-o a ye a la kantari dulaa bula, a taata a faŋ ye dookuu la miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a bula a la, sea front, Mongi Part maafaŋo la, Senegambia la tundoolu la. Anduŋ a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ bula fondinkewolu kono gurupoo doo, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i labanta meŋ na, wo le mu a labanta sunkudindiŋo doo forcer laaɲooyaa la jee, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Hani saayiŋ a be continuer kaŋ ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ sanji 22 sunkudindiŋo, ɲiŋ polisoo ɲapita ka a forcer laaɲooyaa, i naata arrest, mennu faŋo ye a arrest, wolu le mu a mooɲoo polisoolu ti, mennu be Police Intervention Unit, jamaa ye a loŋ paaraalu le, wolu le ye a arrest sea front jee, i ye a samba Senegambia Police Station to, i naata tuumiroolu deŋ a kaŋo la meŋ mu charge ti, i naata i ye a detain jee, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The victim was taken to the hospital. Ɲiŋ sunkudindiŋo a ye meŋ forcer laaɲooyaa, kibaaroolu be a fo kaŋ. I naata a samba lopitaanoo to, anduŋ biriŋ i ye wisiteeroo ke a la, i naata a sabatindi ko tooɲaa le mu, kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi, i ye ɲiŋ tuumi wolu la, a keta le, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The Office of the Inspector General of Police, polisoolu la kuntonkoo la office o, i ko i be jamaa bee kalamutandi la anduŋ i ye i ɲaakuyaa, i ye a kuwo bayi ko bayiroo danta daameŋ, ka a yitandi ko de, i la dookuulaa ye meŋ ke de meŋ mu ɲiŋ sergeant-o ti, a ka munta itelu maŋ a ɲiiɲaayandi, anduŋ i be a fo la jamaa bee ko de, polisoolu la dookuwo meŋ ti, wo le mu ka moolu tanka aniŋ sotofeŋolu. Wo kamma la ɲiŋ perpetrator walla ɲiŋ meŋ baarata ɲiŋ na teŋ, a be doŋ na a la juloo la le de. Bari kuu jawu baa le mu anduŋ security meŋ mu tankoo ti, ate ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be wo sabatindi la ko police kundaa ye a kii meŋ na, i ye a yitandi kibaaroo to. Bari polisoolu ye a fo faŋ, i ko this sergeant, miŋ ye a loŋ ko i ye a too fo teŋ, meŋ mu Sergeant Mohammed, i ko de, ate be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a samba la polisoolu la headquarters de, anduŋ i be a bayi la le, i ye a tuumi meŋ na ko a ye dindiŋo le forcer laaɲooyaa, meŋ mu sunkudindiŋo ti, sanji 22, i ye a yitandi kibaari taalaa la. GTU presents proposal for transport fare increment to government. Umi Mendy wo le ye a safee Standard la newspaper to tuma la miŋ na i be a safee ko Gambia Transport Union, i la president diyaamuta Standard la newspaper, a ye ɲiŋ yitandi de, a ko a la union o keta moo le ti minnu ye a loŋ ko i naata ka proposal o muta le ka a futandi ate mansakundaa faŋo ma, miŋ be dendiŋ ate paasi lafaa ɲiŋ na. Umar Ceesay kabiriŋ tuma la miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ a ye ɲiŋ fo de, a ko ka ɲiŋ paasoo muta ka a lafaa, ɲiŋ ka ke kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka driver sabatindi ate ɲiŋ business o ɲiŋ faŋo kono le. Kantaa ko niŋ i ye a jiibee, a ko fueloo mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa be lafaa kaŋ ne ate waati wo waati. A ye ɲiŋ fo de, a ko itolu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i naata ka safeeroo ke le ka a futandi ate mansakundaa fanaŋ ma, ka jiibeeri ke ate kuwo la miŋ be dendiŋ ate paasi lafaa la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋo kaŋ. Kantaa ɲiŋ yitandi de, a ko ɲiŋ mansakundaa naata ka agreement o soto le ate 2021. I ye ɲiŋ fo de niŋ fueloo lafaata ka taa ate 20%, paasoo fanaŋ be ke la kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa be lafaa la le. Anduŋ a ye ɲiŋ fo de, a ko niŋ i naata a jiibee hani kabi fueloo la kuwo mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa taata lafaa la fo a futata ate 41% be ɲiŋ temboo miŋ to saayiŋ teŋ. A ko wo le ye a saabu itolu fanaŋ keta moo le ti minnu ye a loŋ ko i naata ka safeeroo futandi ate Ministry of Finance pour i ye jiibeeri ke ate kuwo la miŋ be dendiŋ ate paasi lafaa la ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋo kaŋ, Umar ye a yitandi. Kabiriŋ tuma la miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ a ye ɲiŋ fo de, a ko mansakundaa moo le ti minnu ye a loŋ ko i ye itolu kumandi le, niŋ itolu ye meeting o soto le ɲiŋ waatiŋ kono, a maŋ mee baake. Anduŋ a ko i naata ka kacaate kuu jamaa la miŋ be dendiŋ ate ɲiŋ paasi lafaa la ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋ kaŋ jaŋ. A ko itolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i naata ka yitandiroo ke kuwolu la minnu ye a loŋ ko a be dendiŋ paasi lafaa la, ka batandoo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke itolu la miŋ be dendiŋ ate fuel lafaa la ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ faŋ kaŋ. A ko itolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye safeeroo ke le ka a futandi ate Ministry of Finance fanaŋ ma puru i ye jiibeeri ke a kaŋ kuwo ɲiŋ na. A ko i naata ka kacaa kuu jamaa la ate ɲiŋ meeting fanaŋ na fannaa to. A ye ɲiŋ fanaŋ fo de, a ko i naata ka kuu jamaa fo jee, 30% increment be ke la kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a be laa la ate town trip taxi fanaŋ na fannaa la. A ko niŋ i naata a jiibee motoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka paasoo kaniŋ miŋ be ate dalasi 50 maafaŋo la. A ko wolu fanaŋ na kuwo be ke la ate 20% increment, wo le be laa la wolu fanaŋ na kuwo ɲiŋ kaŋ. A ko niŋ i naata a jiibee motoolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko wolu la paasoo mu dalasi 50 le ti ka taa fo dalasi 100, a ko a 50% increment, wo le be laa la wo fanaŋ kaŋ. Motoolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le ka ate kanindiroo ke paasoolu miŋ be dalasi 100 ka taa wo fanaŋ santo la, a ko wolu fanaŋ na 12% increment, wo le be laa la ate wolu fanaŋ na kuwo ɲiŋ faŋ kaŋ. A ko ɲiŋ keta kuu jamaa le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kacaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ faŋo to, Umar ye a yitandi. A ko ɲiŋ unionoo mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ne ka driverolu fanaŋ na ɲantoo jiibee. A ko ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le itolu fanaŋ lonkaŋo ɲiŋ ti. A ye ɲiŋ fo de, a ko mansakundaa ɲanta ka jiibeeroo ke baake ate ɲiŋ paasoolu fanaŋ na fannaa la ate Gambia bankoo ɲiŋ faŋ kaŋ jaŋ. A ko niŋ fueloo keta kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a daa ka tu lafaa la waati wo waati, paasoo buka lafaa. Ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka driverolu batandi baake le. A ko niŋ fueloo lafaata, paasoo daa ɲanta ka lafaa ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋ kaŋ jaŋ. Kaatu a ko niŋ i naata a jiibee a be developmentoo le kamma naati driverolu fanaŋ na businessoo fanaŋ na fannaa la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu Nyima Cham ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Gambia Transport Union, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko koteke i be lafi la puru paasoo daa ye lafaa bankoo ɲiŋ kaŋ koteke. Yeah, Moro, koteke. Kamanda, paasoo ɲiŋ, somandaa ŋa a je, miŋ ye a loŋ ko colleague la maa ye safeeroo ke miŋ mu Yankuba Jallow ti, ka diyaamu Gambia Transport Union la president o ye, ka hakiloo bulandi ka a fo a ye hani a tara nuŋ ko de, i la moolu la welfare miŋ ye a loŋ ko wo le mu driverolu ti, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sii jee hani bii fanaŋ. Jamaa fanaŋ na nafaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka tambi wo ɲaato. Bari waatoo bee de ka kuma fannaa meŋ na, wo le mu kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le la moolu batandi. I ɲanta ka capacity building ke i la driverolu ye le. I ka i fahaamundi i la dookuwo la, i niŋ passagerolu ɲanta ka tambi ɲoo ye ɲaadii le trafic o kono aniŋ fannaa jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta ke la, accidentolu mennu ka ke siloo kaŋ, a ka doolu bi jee wolu maŋ ɲaŋ ke la, driverolu ɲaŋ ka i karandi i la dookuwo la komi i ɲanta ke la ɲaameŋ. Bari jamaalu bi jee atelu la jiibeeroo ka deki meŋ kaŋ, Gambia Transport Union wo le ka lafi ka paasoo lafaa ka ali la moolu seewondi. Bari ali ye dunoo miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le soto puru ka a ke jamaa ye, ali ka ali ɲaa laa wo kaŋ ne, ali be ka wo ke. Umar Ceesay, ate le mu Transport Union la ɲaatonkoo ti, i ye i tuumi ko ali ka ali ɲaa laa jamaa la nafaa kaŋ ne, ali la driverolu la nafaa doroŋ ali ka tu wo le fo la. Ŋa a loŋ a be wo tuumiroolu jaabi la. A ka munta waatoo miŋ bi jee, a daŋo dooyaata baake, janniŋ m be finti la studio kono ŋa ɲiŋ kankulaaroolu dii ali la, mennu ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ. Madrasatul Ali Bun Muhammad, meŋ be Kuloro Julakunda. I ko i be jamaa bee kalamutandi la karambuŋ ɲiŋ jamaa ka a kumandi Ba Aliwuya. I ko karambuŋ ɲiŋ saayiŋ teŋ faŋ, i fele i ye taaroo daa muta, meŋ ye a loŋ ko i be moolu bee kalamutandi la, mennu be Kuloro, Tungina aniŋ saatee koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo dulaalu to. Ko taaroo, i be a daa muta la Teneŋ naa la, meŋ ye a loŋ ko a be ke la September karoo tili 5 le, ka a yitandi moolu bee la ko registration daa mutata le. Moo wo moo niŋ i be i diŋo register la, walla i lafita i diŋo ye taa karambuŋ ɲiŋ to, niŋ a bi naa, a niŋ a la kayitoolu si naa, a be kono a la wuluu kayitoo aniŋ nataalindiŋ fula. Registration fee miŋ ye a loŋ ko wo le mu i ka meŋ kaniŋ janniŋ i be register la, wo le mu dalasi 200, dalasi 50 i ka wo le kaniŋ. Niŋ i lafita kumakoo soto la, Ba Aliou Dramé kumandi 347 9785, walla 700 2670, walla Aisha Hadra kumandi 520 3051, walla 668 3371, walla hani saayiŋ Ustaz Bambo kumandi a la nomba la 586 6926. Karambuŋ ɲiŋ be daameŋ faŋ a be Kuloro le, Madrasatul Ali Bun Muhammad, a be Kuloro Julakunda. I ko i be taaroo daa muta la September karoo tili 5, i ye wuluulaalu bee kumandi ko niŋ i bi taa i niŋ i la dindiŋolu la wuluu kayitoolu si taa, walla i la nurse kayitoolu. Hani bii doroŋ kankulaarolu to Haya Nasir Al Rashid no Arabic School o miŋ ye a loŋ ko a fele Sankun Silla Johnson to Paraalu be daameŋ. Wolu le ko i ye i la bundaalu yele 2022-2023 academic year. Miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ka karamuta dindiŋolu ke taa. A la ɲaatonkayaa kendoo koto Ustaz Salihu Konta, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la noomalankoo ti jee Ustaz Mamina Saɲaŋ. I be jamaa bee kalamutandi la ka a fo i ye de, i ye bundaa yele puru alifaalu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ye hamoo soto ka i la dindiŋolu naa fee i la karambuŋo to, ka bo nursery school ka taa fo buku wooro. Wo ɲaama faŋ i ko ɲiŋ registration luŋolu, a be ke la, a ka commencer sibiti luŋo le ka taa fo araba luŋo, luŋ wo luŋ ka bo somandaa talaŋ 9 ka taa talaŋ 1 niŋ a tambita miniti 30. Wo ɲaama faŋ meŋ ye a hamoo soto puru ka dindiŋo naa fee naŋ ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to, i be meŋ ke la wo le mu doroŋ, dindiŋo ɲiŋ na birth certificate naa fee naŋ. Aniŋ fanaŋ niŋ a taata ka bo naŋ karambuŋ koteŋolu to puru ka naa ɲiŋ karamuŋo to. A ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye a la transfer letter ɲiŋ, i ye wo samba naŋ. Wo ɲaama faŋ mennu lafita kuma koyi soto la karammoo ɲiŋ na kuwo to miŋ ye a loŋ ko wo le Higher Nasir Rashid Arabic School miŋ ye a loŋ ko a be Sankun Silla Johnson to. Ɲiŋ nomba kumandi miŋ ye a loŋ ko n ka naa wo le fo ali ye, 336 7963, 336 7963. Wala ɲiŋ nomba doo kumandi miŋ ye a loŋ ko wo le 78 29 614, 78 29 614, 68 79 326, 68 79 326. Wala ɲiŋ nomba doo kumandi miŋ ye a loŋ ko wo le 950 2734, 950 2734. Wo nomba kumandi, karaŋo kendemaa aniŋ a barakariŋo, niŋ i lafita wo la, taata ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to miŋ ye a loŋ wo le Higher Nasir Al Rashid, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye londi barakamaa soto karambuŋo ɲiŋ to. Hani saayiŋ, kankulaarolu to, Wellingara Arabic and English Institute, meŋ fele ali Abuko Mbali Johnson to, i ko i be musilimoolu bee kalamutandi la ko karambuŋo to taaliboolu miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka taa ka join jee walla ka kafu ɲiŋ karambuŋo ma, ka bo nursery school ka taa fo grade 12. I ko i be bundaa yele la, walla i bundaa yele le, anduŋ registration be continue la fo October karoo tili 15, 2022. Wo kamma la, moo moo niŋ a tara i be pareeriŋ puru ka taa admit walla ka taa kafu ɲiŋ karambuŋo ma meŋ mu registration ti, aniŋ Alkuraani tankadulaa fanaŋ, i ye a daa yele le saayiŋ teŋ, mennu ye a loŋ ko i lafita ka taa Alkuraanoo tanka jee, karambuŋo to dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka taa Alkuraanoo tanka, musoolu niŋ kewolu bee, i ye bundaa yele le miŋ ye a loŋ ko i be sanji 5 ka taa fo sanji 15. A be continue la fo October karoo tili 15 meŋ mu registration ɲiŋ ti. Wo kamma la wuluulaalu walla dindintiwolu miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka i diŋolu samba Alkuraani tankoo la walla ka taa karambuŋo ɲiŋ to jee, i niŋ i la kayitoolu si taa, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu birth certificate, i la wuluu kayitoolu, passport size fula, wo meŋ mu nataali diŋ fula ti, anduŋ niŋ i bi taa fanaŋ, i si taa karambuŋo luŋolu la, ka bo sibitoo ka taa fo araba luŋolu la, i si maabee karambuŋo ɲiŋ to. Niŋ i lafita kuma koyi soto la, i kumandi 983 4831, walla 219 8164, walla 200 2414, walla hani saayiŋ 393 4831. Karambuŋo miŋ be daameŋ, a be Abuko Mbali Johnson, i ka a fo a ye ko Wellingara Arabic and English Institute. Ali bori saayiŋ janniŋ palaasoolu be baŋ na. Hani saayiŋ, kankulaarolu meŋ be m bulu jaŋ, Sheikh Jackson Touré Foundation, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, i la ɲaatonkaa koto Imam Ratib aniŋ alikaaloo miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Jackson saatoo kono, meŋ mu Kalilu Touré ti aniŋ Ba Omar Touré, Sirifu Touré miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be wo dulaa kiliŋo to, Imam Essa Dabo meŋ be Kombo Sukuta, Alikaali Touré meŋ be Jarra Soma, aniŋ Sabantewo Paa Karamoo Jackson Dramé, miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la dimbaalu meŋ be Kiang, Jifaron, aniŋ Khalifa General meŋ ka a fo a ye ko Sheikh Abdou Dabo, meŋ be Soma, a niŋ a la dimbaalu, aniŋ imam, aniŋ alikaaloo meŋ be Jarra Buiba, Afam Manding Dabo, a niŋ a la dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu be wo dulaa kiliŋo to, Honorable Alhaji Pa Seku Baro, meŋ be Pakalinding, Imam Pa Seku Jane, President meŋ be Sheikh Ba Jackson Touré Foundation, aniŋ ɲaatonkoo aniŋ Khalifa General meŋ be Umul Pa Jackson Touré Foundation, Sheikh Sadibou Haidara. I ko i be jamaa bee kalamutandi la, saŋ wo saŋ i ka ziyaare meŋ ke Alpha Ba faŋo ye, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la Buiba saatoo to Jarra, September karoo tili 6 walla tili 7, 2022, a be beŋ na ke kotoo le fee. Wo kamma la i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, a niŋ a la cabinet bee, i be a sindi la Supreme Islamic Council ma, i be a sindi la Rawdatul Majlis ma, i be a sindi la imaamoolu niŋ alikaaloolu mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Imam walla Sheikh Jackson Touré la taaliboolu be daa wo daa, Mali, Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, aniŋ daa wo daa duniyaa kono, i ko i buuɲaa bi jee. Ɲiŋ ziyaare miŋ ye a loŋ ko i ka a ke saŋ wo saŋ, ɲinaŋ taa be ke la September karoo tili 6 walla tili 7, a be ke la Buiba saatewo to meŋ be Jarra Central, Lower River Region. I ye musilimoolu bee buuɲaatoo kumandi jee. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to mennu be m bulu jaŋ, Suleiman Dampha meŋ be Serekunda marse to, i ko i ye waleetoo le tomboŋ, miŋ ye a loŋ ko musoo le taa mu, a la ID card bi jee, miŋ ye a loŋ ko Senegalese ID card le mu. I ko bari waleetoo ɲiŋ kono, kodi jamaa bi jee, bari a maŋ ke Gambia kodoo ti. Bari hani saayiŋ a maarii maŋ naa ɲininkaari ke waleetoo ɲiŋ na, a be i bulu Serekunda marse to jee. Niŋ miŋ ye a loŋ ko i la waleetoo filita walla kalpeo filita, ɲiŋ nombalu kumandi 995 8536 walla 355 7541, 355 7541. Kamanta i la moolu ye record break. Bari bunkoolu buka tariyaa seendiroo la, dama ne keta. Bari i be ɲiŋ doo seyindi kaŋ. Ɲiŋ doo maalaŋ fo maŋ ke dalasoo ti ɲaameŋ, wo le a tinna maalaŋ. Bari moolu miŋ ye a loŋ i ka moolu kaniŋ dalasoo la. Bari wungol tooɲi la. Aniŋ saayiŋ kankulaari labaŋo ko meŋ be m bulu jaŋ, SS Institute of Creative Design. Karammoo fele, ali ye talindiŋ jaŋ, i ye taaroo daamuta le meŋ ye a loŋ ko i la mennu be suurariŋ pour ka taa mecoo karaŋ jee. A be kono kararoo aniŋ fashion design jamaa la baŋ, ɲarandiroolu, salon dookuwolu lem baŋ, walla deberoolu, walla make-up meŋ mu ɲaadaa dadaalu ti, aniŋ musoolu la ɲiŋ jamaa la baŋ tika sitoolu. I ko i ye taaroo daamuta le, niŋ i be grade 9 le, buŋ 9 walla buŋ 12, walla i nene maŋ taa karaŋ buŋo to, walla fo i taata le i maŋ karaŋ buŋ kuŋ faa, walla i te Arabic le karaŋ. Hani saayiŋ i si naa noo le i ye mecoo karaŋ ɲiŋ karaŋ buŋo to. I fele le 122 Kombo Sillah Drive, Tallinding, Brikama Silaba faŋo kaŋ, aniŋ Hamadiyaŋ la lopitaanoo ɲaa be telindiŋ ɲoo la, aniŋ King FM bee be bunjaŋ kiliŋo ɲiŋ ne santo. Ali i kumandi 279 6048 walla 299 1676. SS Institute of Creative Design, ɲiŋ le be jaŋ pour ka ali karandi mecoo la, ali ye taa ali fansuŋ salonoolu yele, aniŋ workshopolu taariŋ taariŋ bankoo kaŋ, ali ye ali faŋ nafaa.